Me teame viimasel ajal väga palju räägitakse sellest, et on uut õpetajaid ja heateo haridusfond on tulnud siin riigile appi, et seda suurt muret leevendada. Ja võib-olla räägimegi täna sellest, mida heateo haridusfond praegu teeb selleks, et õpetajad oleks rohkem ja mis suuremad ettevõtmised, millega praegu tegeleks. Ja tõepoolest Eestis on suur õpetajate puudus ja tegelikult võib öelda, et kõik haridusfondi fookusteemad üritavad seda õpetajate puudust lahendada. Meie fookuses on koolijuhtimise kvaliteedi tõstmine, mis aitaks õpetajad koolis hoida, kui ka lisaks õppimine, mis aitab õpilaste õpioskusi edendada. No ma siis räägiks kui võib-olla paarist projektist, mis, millega me tegeleme aktiivsemalt, et me oleme siin varasematel aastatel ka noored kooli programmi toetunud, mis üldse uusi õpetajaid kooli toob teistest valdkondadest. Asendusõpetajate programm, mis aitab sellist nagu lühemajalist õpetajate puudust kohe leevendada, kui koolis on keegi jääb haigeks või keegi läheb ära, saab kohe platformi kaudu uut õpetajat leida. Aga kuidas õpetajaid kauem koolis hoida? Siin me näeme, et minu hinnangul ettevõtluse baasilt just koolijuhtidega tegelemine on hästi oluline ja meil ongi selleks nüüd juba 4. aasta käimas koolijuhtide praktikaprogramm, kus üle 40 koolijuhi käivad siis hea juhtimiskvaliteediga ettevõtetes praktikal. Nad saavad seal endale konkreetse mentori, koos mõeldakse välja praktilised ülesanded, mida nad ettevõttes lahendavad ja selle käigus näevad ettevõtte siis tööprotsesse, et on see planeerimine, kommunikatsioon, inimeste värbamine ja kõik mõnes mõttes sarnased asjad, mida ka koolis tehakse. Ja siis selle mentoriga koostöös rakendatakse neid meetodeid siis koolides. Ehk et me näeme, et heast koolijuhist tegelikult sõltub päris palju, võib-olla praktiselt sama palju kui õpetaja palk, sõltub see, et milline on sisekultuur ja kas õpetajad seal püsivad. Siis on meil 12 rakendust, mis ka aitavad õpetajate elu paremaks. Üks nendest on täitsa uus, mida me eelmine aasta toetasime, selle nimi on arengusammud.ee ja see on Inglismaalt alguse saanud siis selline enesetäiendamise ja mentorluse struktureeritud programm. Artur Taevere tõi selle Eestisse ja Inglismaal kasutab seda juba üle 90 000 õpetajat. See on praktikas väga laialt levinud ja ennast tõestanud. Nüüd on see eesti keelde tõlgitud ja see toetab siis nii, et kaks õpetajat teevad kokku, et nad hakkavad üksteist toetama mentorluse vormis. Nad valivad mingi valdkonna, milles õpetaja tahaks ennast parandada. Näiteks on see, et kuidas anda õpilasele tagasi, et niimoodi, et see oleks motiveeriv. Või näiteks, kuidas toetada õpilast pingelisel õppeperioodile ja näiteks vaimse tervise mõnel teemal. Et valitakse selline väike teema, siis toimuvad tunni vaatused ja pärast see programm toetab, et kuidas, mis samme ette võtta. Ja pärast siis reflektsiooni käigus need mõlemad õpetajad saavad selles teemas paremaks ja niimoodi on seal mitu sada sellist õppeprotsessi osa, kuidas õpetajad saaksid ennast parendada. Me näeme, et selle kaudu muutub esiteks õppe paremaks, teiseks õpetajad saaksid oma võib-olla sellist pingelist tööd ka võib-olla vähendada ja kolleegidega jagades üksteist toetada. Et see on ka oluline osa, et ei toimuks sellist läbipõlemist. Ja viimaseks, mis ma välja tooks, on reaalainete osa. Et siin on ka ju Eestis hästi suur reaalainete õpetajate puudus ja paljud õpetajad on koolis täna ka, kellel ei ole tegelikult erialast konkreetselt kvalifikatsiooni olla näiteks füüsika või matemaatika õpetaja. Ja me toetasime siis praktikali, mis on Eestist alguse saanud äge algatus, mis siis kõigepealt lõi füüsika 8. ja 9. klassi kõikide õppemoodulite katsekomplektid. Ja nüüd nad on laienenud terviklikuks ökosüsteemiks, et sinna juurde on tulnud digitaalne õppevara, et siis kõik tunnikavad, testid, mõnes mõttes ka õpilased saavad sealt ka õppida teooriat ja lõpuks on seal juures siis ka nende samade õpetajate ökosüsteem, et nad saavad üksteist toetada tunni ettevalmistused ja kõik sellised parimad praktikad. Ehk et me näeme, et see võiks muuta füüsikat ja neil on töös tegelikult ka bioloogia ja keemia juba. Ehk et kõik sellised reaalained põhikoolis ja edaspidi ka gümnaasiumi moodulid on välja töötamisel muuta paremaks. Nii et need on võib-olla konkreetsed asjad, mida õpetajad saaksid juba täna kohe kasutusele võtta oma koolides ja proovida. Ja see koolijuhtide praktikaprogramm on juba tänaseks üle Eestiseks laienenud. Ja mitmed kohalikud omavalitsused on selle oma haridusstrateegiasse sisse kirjutanud nii, et kui
meid kuulevad siis kas õppejuhid või koolijuhid, kes tahaks ka areneda järgmisel aastal, nad on tere tulnud sinna programmi kandideerima. Sest me kuuleme seda eriti noorte õpetajate käest, et kui neil on ka mingi uuenduslik idee, nad proovivad seda koolis ellu viia ja kui koolijuhtkond tegelikult ei ole avatud sellistele muudatustele või tänapäevastele ettepanekutele, et siis see noor õpetaja proovib ühe aasta, proovib teise ja kui ta ei leia toetust, siis ta vaatab, et okei, võibolla see õpetaja amet ei olegi minu jaoks. Et kui me näeme just, et koolijuhtkond on toetav nii uute ideede osas kui ka sisuliselt kultuuriliselt, et õpetajad saavad oma kogemusi jagada, muresid kõike seda, võibolla isegi teha rohkem koostööd ka lapsevanematega, sellepärast, et on teada, et võibolla klassis üks või kaks probleemset näiteks last või lapsevanemat, kellest väga suur hulk erinevaid pingeid nagu tekib, siis on küsimus, et äkki me saame luua koolis näiteks vanemate kogu või mingid muud sellised koostöövormid, kuidas ka teised vanemad saaksid õpetajaid toetada just nende keeruliste olukordade lahendamisel ühes koos need sõbralikult ära lahendada ja niimoodi väheneb ka tegelikult õpetaja pinge, et üks osa on just see, et tundide ettevalmistus, see tunni koormus, aga ka need kõrval tulevad mured on tegelikult olulised ja me näeme, et selles osas just hea kooli juhtimine ja selline kaasav kooli juhtimine tegelikult aitaks kõiki neid muresid ka lahendada. Aga kas kooli õpetajad saaksid ka minna meie kodulehele ja vaatada sealt, et mida nad saaksid niimoodi ka sealt kaudu endale nagu julgustuseks või et mida sealt kaudu saaks teada, et mida õppida? Kooli õpetajad võiksid minna meie kodulehele ja valida sealt algatusi, mida oma klassiruumis katsetada. Et meil on tegelikult väga palju erinevaid õppimise või siis matikoskuste edendamise algatusi ja kooli õpetajad saavad neid siis kindlustundega kasutada, sellepärast, et meie oleme teinud väga põhjaliku eeltööd kontrollimaks, et need lahendused tõepoolest töötavad ja toetavad õpilaste õppimist. Alpha Kids on tõepoolest üks algatus, keda oleme toetanud ja Alpha Kidsi kasutab praeguseks juba ligi 90 000 kasutajat siis eesti keeles. Aga lisaks on meil jah veel 99 Maths, mis samamoodi just algklasside osas aitab matemaatikale kaasa ja mitmeid teisi. Nii et jah, tasub ka meie koduleheküljelt vaadata, aga võibolla mis küsimustes üldse meie poole veel pöörduda või millised algatusi me edaspidiseks ootame? Meie fookus saab kindlasti olema jätkuvalt kooli juhtimise teemal ja sellega seoses tegelikult on meil plaanis ka ise mitmeid tegevusi. Näiteks on valmimas koolijuhtide kompetentsi ja karjäärimudel, mille loomist oleme eestvedanud koostöös Eesti koolijuhtide ühenduse, Fantase ja Haridus- ja Teadusministeeriumiga. Meie poole võivad pöörduda ka kohalikud omavalitsused, kui nad vajavad abi koolijuhtide värbamisel ja pean valmimas ka koolijuhtide värbamise käsiraamat. Ja kindlasti jääme jätkuvalt ootama haridusalgatusi, kes aitavad lahendada muresid õpetajate puuduse õppimise ja koolijuhtimise teemadega. Siin on üks praktikali firma õppevahend. Jah, neil on kõik neli füüsika põhikooli moodulit on nüüd kaetud. Kas olete mõelnud ka selle peale, et mida siis tuleks teha, et inimesed tahaksid rohkem füüsika õppimise? Ma arvan, et üks lahendus ongi praktikal, et see praktikali abil me küll tekitame seda füüsika õppimise intu hetkel, kui me alles põhikoolis, aga kui tulevikus on lootust, et praktikal loob ka gümnaasiumi õppematerjale, mis muudavad siis füüsika tunni mängulisemaks ja elulisemaks, et siis loodetavasti kasvab ka huvi füüsikat õppida. Et mulle tundub ka jah, et selles mõttes praktikal on siin nii-öelda kooli mõttes tõesti kogu seda reaalainete osa ümber mõtestamas ja seda õppimist tõesti interaktiivsemaks, huvitavamaks ja just seda õpirõõmu mõttes muutmiseks. Et ma arvan, kui täna küsida paljude laste käest, et kas füüsikatund on huvitav, siis ma arvan, paljud ütlevad, et pigem ei ole, et see tundub teoreetiline, kui sa õpid töövihiku ja õpikuga, aga et kui sa saad enamus kontseptsioone ise praktiliselt klassiruumis läbi katsetada, sa saad nendest aru, tekivad seosed päris eluga, siis sa saad tegelikult aru, et füüsika on igal pool meie ümber ja ma arvan, et see võiks olla juba oluline muutus nii ühiskonna mõttes, kui tegelikult ka füüsika ja üldse reaalainete õpetajate järelkasvu. Mis te siis veel teeksite, et see õpetajate defitsiit järsumalt vähemaks kiiremini vähemaks?
Ja võib-olla tegelikult on Eestis ka palju õpetajaid, kes veel ei tööta õpetajana, et kuidas toetada nende õpetajaks saamist. Eks me oleme erinevaid mõtteid kaalumas, et selles osas miks mitte kaaluda ka mõtet, et kui Eestist neid inimesi ei leia, et võib-olla võiks neid ka tuua välismaalt. Õpetada neile eesti keelt ja kutsuda neid välismaalt Eestisse õppima. See on ka üks idee, mida me praegu oleme uurimas. No, siis tuleb veel toetada ka sellise eesti keele õpiku valmimist, mille pealkirja oli eesti keel 3 kuuga. Ja see on ka teema, mida me praegu uurime ja just arutame, et võib-olla on siin vaja hoopis teist moodi läheneda, kui see nii on tehtud, et selles mõttes. Aga me oleme siin ka alles üsna alguses.